roray no mita to pakayni i lifong. Tini sa o loma' kita a mipanakak to ta'ong ito 非常时期，我们就在家里面一起来同心敬拜。Misinanam kita to faloco' no mita, 我们安静我们的心。 谁有权攀登上主的山？谁可以进入他的圣殿？就是那手洁心清、不拜偶像、不发假誓的人。上主要赐福给这样的人，拯救他的上帝要宣判他为无罪。 Cima ko mahereng a macokaco i lotok no Tapang saw? Cima ko mamahereng a micomod i fangcalay pita'ongan ningra? Oya makoracay ko kamay, tingalaway ko faloco'. Pahemek kita to Wama no mita 赞美，我们来唱144首。 Pahemek kita ko Wama no mita, romadiw kita tini 144. Mahaenay ko olah no Wama no mita. Mahaenay ko olah no Wama ita. Ano kapapilocay, pacafayen nira. Ano i Kanaanan, rari midipot, i palimaan to faloco', palasawad to kaesa. So'elin cingra, paini sakalemed. Longsan ya cingra, paini to sakacirin. Hayay ita, Ama, tooren. 我们一起来同心祷告，mitolon kita. 掌管宇宙万物以及我们生命的主，来到你的面前，我们献上感谢。这一个礼拜的带领，虽然我们的国家正在面临着极大的疫情的干扰，但有主你的保守与带领，我们向你献上感谢。虽然在我们的当中，可能有人确诊，也可能正在就医当中，也或者是居家隔离，愿主耶稣你的圣灵与他们同在，主耶稣的医治的大能也在他们的身上，让每一个人都能够安然的度过。我们要聆听你的话语，要成为我们的帮助。愿上帝亲自对我们每一个人说话。 我们心里面所求所想的，主你早已知道。我们相信你的圣灵用说不出来的叹息来为我们代求。我们单单的来亲近主，来敬拜主，来赞美荣耀你的名。 把时间恭恭敬敬的交托仰望给你，奉耶稣的名祷告，阿们。Miasip kita to fangcalay codad. 我们请尤斯长老来恭读上帝的话语。 我们一起来恭读今天要所学的经文，罗马书第5章1到5节。 我们既因信称义，就借着我们的主耶稣基督得与神相和。 O nano nitieran i ci Kristoan ko sakanga'ay ita a malayang no Kawas, saka pakayni i Tapang ita ci Yis Kristoan ko sakararihaday ita to Kawas. 第2节，我们又借着他因信得进入现在所站的这恩典中，并且欢欢喜喜盼望神的荣耀。 Pakayni i piti'er ci Kristo ko pa'oripay i titaanan i mikomi no Kawas, saka salipahak sa kita a halamham to sapilecadaw ita to tadamaanay a 'edil no Kawas. 第3节，不但如此，我们就是在患难中也是欢欢喜喜的，因为知道患难生忍耐。Caay ka orira ko cecay halo pades a kalipahaken ita, nawhani nano nilifotan to pades ko sakakoda'it no faloco' ita. 第4节，忍耐生老练，老练生盼望。 O nano koda'it no faloco' ita ko sakahemek no Kawas kitaanan. O nano kahemek no Kawas kitaanan ko sakaira no kafaloco'an ita saan ko nika fana' ita. 第5节，盼望不至于羞耻，因为所赐给我们的圣灵将神的爱浇灌在我们心里。 Ano ira ko matiniay a kafaloco'an ita i, caay ko mamatoled ita. Nawhani, o nipafelian no Kawas i titaanan a Fangcalay 'Adingo ko sakapitomes i titaanan to tadamaanay a olah ningra. Amin. 平安, salikaka. Milayap to kita to sowal no Wama, 我们要一起来领受上帝的话语。 今天我要以信心跟考验，salifet no mita to singko, sanay a mipa'icel i titaanan ito. Milicay kako i tamowanan, 我要问大家，疫情期间没有在教会礼拜，你省下来的时间到教会，你都在做什么？ Tini i katilifongan, caay ka tini kiwkay, loma' sa ko lihay. Na misaloco'or kiso a miasip to fangcalay codad. O 认真 在读圣经吗？ 有认真在祷告吗？ Na misaloco'or a mitolon. 有认真在线上礼拜吗？ Misaloco'or a itini 手机 a milihay kiso haw? Anca i, 或者是一边看 NBA， 一边看棒球，一边滑手机，还有还要拼考试的、串门子的、看潮发呆等等。 牧师建议大家，如果有多一点时间，再多读一遍罗马书。Ano manga'ay, tongan han ko piasip to fangcalay codad, saloco'or han ko pilihay. Miliso' kako to salikaka, milicay kako, awa ko 手机 iso, samaan han to ko pilihay. 你没有手机，你怎么礼拜？ 他跟我讲说，牧师，我没有看过 TV 呢。虽然有时候讲台语听无，ano payra-payra to loma' i, awa matengil nika, raker ko faloco' ako, 我很安慰，也很感动，因为你们有礼拜。那有手机的，他会去找老人家一起来看。Mikilim cingra to mato'asay a mipadang a milihay. Nakantong ko faloco' no mako to pisa'icel to. Araw ta itini sisyo, 在圣经里面有几个考验。Piseki no Wama cangraanan, ano ci Adam ci Efaan, aka, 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 aka han no Wama. Pecod sa cangra to ya nilalangan no Wama a losay to. Saka, malaplap to cangra, mapasadak no Iten. 亚当跟夏娃，上帝说不可以吃是非善恶果，他们还是受不了诱惑，采了吃了，以至于被逐出伊甸园。亚伯跟该隐，亚伯 ato ci Kayini masamaan. Awa ma'araw no Wama, paka'araw hani, ano ira to ko nitodohan, sa ko faloco'. Masamaan ikor caka layap no Wama. 他觉得又看不到上帝，只要有东西烧一烧给他就好了。但是上帝看的是人心，faloco' ko pi'arawan. Caay ka nitodohan nira, nipacakatan nira. Ano bonga to, olahen ako ci Wama a sapapacakat i, mahenekay ko Wama. 哪怕是地瓜，那一份心，我要献给上帝的，上帝也悦纳。亚伯拉罕也受到期中考的考试。亚伯拉罕 maseki no Wama. Papatalaen ako kiso to wawa. Mama'alomanay a ko teloci to iso han no Wama. Nika, caay pakatala cingra saka. Nito koli ako saka mapahini ora tiian. Ci wawa ito ci Ismail. Saka, rawraw to ko tahira itini. 中东地区跟我们到现在一直有很大的冲击，从亚伯拉罕那个时候。Ano pakahanini ito ko caay to karawraw itini. 如果能够遵行上帝的话语，等候上帝的话语，也不会那么辛苦。那我们也知道参孙，o kokes iso ko sakaci'icel iso han no Wama, 你要留头发，成为你的力量，从小就不可以剪。Sawi, ano fafahiyan, 哎呀，赶快跟我讲，你哪里来的力量？头发啦，剪掉头发就没有力量。那这个好像 kokes ningra, sekay to tireng, macepet ito, maiyon to ko mata, 连眼睛都被挖掉。那我们也看到成功的例子，像以诺跟上帝同行300年，然后就跟上帝一起到永恒里面。Ma'araw ta ko pakahadiay, pacafayay to Wama, ona ci Inok, comod sa tayni i kitakit no Wama. 我们也看到约伯，约伯 ito, 约伯 ito. Mata'ang ko salifet ningra, 他也遇到很大的困难，但是他没有忘记上帝。Makapi, makapi ko palolod sapalemed ko Wama cingranan. 上帝祝福他，是加倍的祝福。Saka sa'icelen ta salikaka, 我们也要努力 to pitoor no tini ci Wamaan. 在教会里面，我很喜欢有时候听得到年轻人在讲，哎，你是教会的小孩呢，怎么可以要这样子说话呢？互相提醒。Wawa no kiwkay kiso caay kanga'ay, patikor sa caciyaw sanay. Ano, saka pameten nira. Ciroma ako ato ci 传道, ta'ang to ko tawa ito hanay. Manga'ay kita hatira matawa to tawa saw, sa ko ka tatawid ito niyam, 我们也互相提醒说，我们可以笑人家吗？可以讲人家的八卦吗？哦，我们互相提醒，就不会落入到撒旦的圈套。Masasidama kita, aca masasipalal kita. Caay to ka tiro no palafoay Satan hananay. Nga'ay ko kongko ako. 我的女儿一代，她在屏东读书，她跟我讲说：“爸爸，我很久没有上礼拜了呢，我会不会下地狱呀？”Halapin to kako a caka pilihay. Macofad kako tayni Ciko saan ko pilicay niya wawa ako. Iraten sa kako, pa'icel ako cingra, 我就跟她讲说，这个礼拜开始做礼拜，就不会了啦。Ano sakapampa nira, tihay ko pilihay, so caay ka tofad han ako. 所以，在外面的青年朋友们，阿公阿嬷、爸爸妈妈也要鼓励你们上礼拜，不然哦，阿公阿嬷还有牧师，要天天开始为你们祷告了。Saka, amo to misakayay a kamangay, nanay milihay kamo ta, cato kararid han no ina ama a mitolon i tamowanan. O rarariden a mitolon, 要为你们祷告的是，你们的信仰的坚定，还有你们工作的顺利安排。 Ta mi'araw kita to, ya tengilen ta sowal anini, 第一个患难生忍耐 sanay, masipay no tayni. Nano militekan to pades ko sakapodaki saan. 所谓的患难，o karorayan hananay, ya inoro ci roma, anta ya hatot sanay ito, 甚至于是那种压力或者是挤出来的那些，在生命中很辛苦的部分。Nika no haratenga kako i, lipahak kamo saan ko sowal i Fangcalay Codad. 但是就算是如此，你们要在患难中也要欢欢喜喜。那已经很苦了，为什么上帝还要跟我们讲说要欢欢喜喜呢？Wato'ay to ko roray nona 'orip. Ano kalipahak to kamo saan. Onian i, caay to hatini sanay to roray a sadak. Ya mafalicay ko faloco' ato hirateng, 不是消极的忍耐，而是心境的转换。Mafana' tini salomaanan no Wama ira ko rihaday, wa ira ko lipahak, wa ira ko sa'adah sanay a faloco'. 哈利路亚！要相信在主耶稣里面有平安，有满足的快乐。Saka, ira ko karorayan, o kanga'ayan no mita ikor. 我们要把握机会，即便是有患难，是我们要学习的功课。Ta ci'icel, ci'icel kita pala'ayaw, 我们才会有力量，不断地坚持向前。有患难，我们就会更多的祷告，更多的依靠上帝，不是吗？我们也有更多更多的人去经历上帝所回应我们的祷告，不是吗？Ano ira karorayan, matolongan aca ko tolon no mita, matolongan aca ko nika tinako no mita to salama, kafahekaan, pitengil no Wama to tolon no mita. Sakatosa, 忍耐生老练 sanay. Nano koraen a mafana' to kalodengah sanay to. 老练, na imi nona mafana' to maladengah sanay. Matiya o pi'olac to ekin hananay, 就像在提炼金属一样。Awa to ko ngangan romaay, dengan to ekin ko ma'osaway, podohan ko ngangan i, safangcal, safangcal, safangcal sanay. 就像金属提炼过后毫无杂质的状况。Na tireng no mita 我们的生命，hatiraay, olah no Wama, ciromay, ira ko karorayan no mita ito, matinako to no mita, matomad ko nikafana' no mita to sapatala no Wama. 那经过上帝的试炼或者是炼净之后，我们就更加的纯洁，更加的美好，信仰也更加的成熟。 Panotek, panotek ito ko singko no mita, fangcal, fangcal ito ko wayway no mita, makorac, makorac to kita mahemek no Wama. Tona tireng ito no mita salikaka. Haleluya. Sakatolo, 第三个是老练生盼望，saan ko sowal no Fangcalay Codad. Kinatala ito to faloco' hananay. 所谓的盼望, ya nafaloco'an hananay. Ya awaay ho no 'araw, mafana' i haw sapakala no Wama. 是还没有看到的，但是相信上帝一定有预备，而且很有把握的期待，那个会实现的。O cifaloco'ay, mamalaheci koya nafaloco'an, milongoc cangra ko faloco'an sanay. Ta mapacomod no Wama i safalohay a kaitiraan, 然后要被带进一个崭新的地位当中，生命有上帝满满的爱。Matomes, matomes to no Wama ko olah itini tireng hananay. Matinako ito ko nipaca'of no Wama. Saka sepat, 第四个，盼望不至于羞耻 saan ko sowal. Ya nafaloco'an ita, caay ka ngodo ito kita hananay. Nawhani ira ko picekos no Wama. Ona picekos hananay, 浇灌. Pakayni olah no Wama, tatak han ira ko olah ito, 是用上帝的爱，用勤祷的方式来灌溉。 Saka caay to kangodo, tomes han to no Wama ko kahemekan kaolahan, o maan ko kangodoan ito. Laheci han no Wama ko nitolan ita, caay to ka sepah ko faloco' ito no mita. 上帝确实的让我们去经历他的存在的时候，我们就不会失望，我们就不会蒙羞。 Tongod han to maro' ko kowang tayra to itini tireng no mita, 加上内住在我们生命里面的圣灵，让我们能够充分领悟、明白上帝的爱。Mafana', mafana' to kita ko olah no Wama ito. Mafana' to kita tona so'elinay a Tapang, ciolahay a Tapang, awaay to ko maan kangodoan ito no mita paso'elin i cingraan ito. Paherek a sowal 结论。我们要再来一次，再读一次上面患难生忍耐下来，患难生忍耐，忍耐生老练，老练生盼望，盼望不至于羞耻。Olah ko Tapang, mama'icel ita i 'orip. 爱就是上帝自己，这个爱要在我们里面成为我们的力量，叫我们在一切患难中得胜有余。O saka, pakawida no mita itini i masamaanay kafarayan hananay. 我们能够忍受任何的患难，绝不至于蒙羞。Pakahadidi kita to masamaanay a kafarayan, caay to kangodo kita ito. Pacilipongan anini a citay, 现在是疫情急速飙升或者是瘟疫的时代，也正是我们信心考验的时刻。O pilipet no Wama tona singko ito no mita ito. Kafana'an no mako, ira ko madenga'ay, ira ko rarimaay. Nika ira, ma'araw no mako ko pi'adah no Wama ito. 我看到弟兄姊妹，包括我自己的爸爸，有确诊的，但是我们也看见上帝一步一步的带领，相信上帝目前正用最容易接受的抗体来让我们产生抗体。Caliwah no Wama, o sakahemaway a sasa ano hiratengen kona Omicron hananay. Rarima ko tireng nika, wa, kanga'ay no tireng ito sanay ko fana' ito. Kona pilipet no Wama to singko no mita, no singko kita, miliyas kita. O pilihay no mita, o cecay to pisking no Wama. 而现在正是信心考验的时刻，线上礼拜有认认真真一起礼拜吗？或者是我们像以诺一样跟上帝同行？Anca kako kita ci Inokan, a romakat a ma'orip, o pikafot no Wama tona 'orip no mita itini i hekal. Ta malacecay tayra i da'oc a 'orip i ikor. Hemek sato kita i samaan no Wama. Haleluya. Amin. Mitolon kita, 我们起来祷告。Kansiya Wama niyam i kakarayan. Maya ko niyam ko sowal no miso, 我们领受了你的话语，你要让我们在患难中产生忍耐的心，在忍耐里面更加的老练，知道怎么样处卑贱，知道怎么样来处丰富，而且带着盼望，不致羞耻。 Ira to na faloco'an itisanan, caay to kasamodomodo saka mitoor i toor itisanan. Nawhani, mamatira ko ma'aloman sa niyam ko tayal no miso. O sapawacay no niyam to nikatadamaan no miso. 每一个人都能够经历到上帝特别的恩待跟带领，甚至要成为见证，荣耀上帝的名。Aray saan kami a Wama, pakayni han niyam i Wama Yis Kristo a mitolon. Amin. 回应上帝的话语，我们来唱第四首，第四首，ini sakasepat. Pa'oripay ko Kawas tamowan. 奉献，我们来唱240首。 Patakat kita to olah i 200, matiya kita tini to 240, 我们唱一节的中文，还有一节的 Amis， 我们先唱 Amis 的，然后请刘组长来奉献祷告。Mitolon kita. Wama i kakarayan, tadamaanay a Kawas, mikansiya kami. Tada maolah kiso haw mato mita'ongay to tisowanan. Mafana' kami itini i kalifongan, itini i hekal, itini i tamiyanan to Ira ko Wama a piridep. Nikawrira, paso'elin kami Wama, pitooray cingra haw i, caay ka ci'angi kami. Na mamararid kiso a midipot, ira kiso a mapikerid i 'orip no niyam. Talacowa to cilifongay a romi'ad. Ira Ama ko nika rawraw to pita'ong i tisowanan, a miloma' to nika icowa no niyam. Ira kiso a Wama a lima'icel, tangsa Wama, alatek ira ma'isamay, alatek ira Ama ko patelacay ko faloco', mafana'ay to kiso, nikawrira mihadidi kiso i tamiyanan. Wamaaw, ano tayni kami ka'ayaw no miso, caay ka sololen no miso saan ko fana' no niyam, nanay i ikor to ni caay Ama to patelac kami. Minanay kami to sapo'icel no miso a mikerid to romi'ami'ad. So'elin haw Ama, kita tokian, ira ko faloco'an no wawa no miso, minanay haw Ama, sapalemed i ikor. Kani to niya sapacakat, hasakatayal no kiwkay saan a ma'ayawen no miso a mikorac. Hasakatayal no kiwkay a macelak ngangan no miso i hekal, hasakanga'ay no mamapa'orip a 'adingo a tamdaw sanay, Wamaaw, pafelien kami to malalokay a pacakat to mafaloco'an a kingking, ano caay ka hakowa, Wamaaw, palemed han ko kingkingay, anca o tayal to, o 'orip to, a mitiliid to katayalan a wawa, palemeden no miso haw Ama saan ko o longoc. O longoc no niyam konini, pakayni han niyam i ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. 报告，我们来看报告的部分。年轻人国语用看的，那我用韩语说。Kacilifongan paini saka tini sa i soci kita milihay. Nanay matongal ko lahad tini i Ciwapan. Ta palimo'ot kako, aka ho kapisacikacikay kita salikaka haw. Caay ka fana' kita ko cima ko masenga'ay. Ta paro katayra i 餐厅 a malahok malafi, 用打包的方式，买便当的方式，会对自己、对他人比较好。Saka tosa, ira ko lihay, katayni ko ciwlo, ira ko kayki no mita, ya sasepatay a ciwlo, tini kiwkay kita kayki. Ta saka tolo, rarima salikaka, ano finawlan no mita no miso, nanay matolon no mita ko rarima a sasa, saka haw nangra ito. Saka sepat, o katayni kawitay pakalocila ni kayki, nanay o rakat, ya, matolon namo to hakanga'ay, aca kasenga tini Taypak. O, ni ko hokok no mita, araw ta ko micomoday cila, 我们看上个礼拜的奉献。 Aray to sa kama no Wama, 虽然我们在线上礼拜，还是有一些信徒来教会，也在家里面一起奉献。主日奉献1050，o 就这个定，为 ko ngangan 6500。 Ta, o 感恩奉献，在 kapipangangan, ato ci Siko, ato ci Wangko, ci Siofen, ci Wensin, o mikansiyaay mipatakat. Ta ira aca ko no ciwkay no mita ito, pacakat picoker pisama no tayal no ciwkay, ci Simo, ci Meci, ci Cangsin, ci Iing, 还有顾妹伊娜, o 都长老，宝妹伊娜, Aras, 还有文训、国章、秀芬、金玉、潘金玉，还有徐甘妹、陈文正、刘秀梅、吕雪英、陈秀珠、汪少杰、钱佳琪，polong han ko sasama to ciwkay no mita, 1100 ta. Micomoday i cila a lihay. Cecay mang, pito a cicing, 150 ko mipacakatan tayni i Ciwamaan a hola. Pahereken kako sa'opo no mita ito. 我们来唱332首《受荣》，我们一起来领受上帝的祝福。332首。愿主耶稣的宝血遮盖每一位弟兄姊妹们，确诊不确诊，都在你的应许当中得着医治。也愿上帝的恩典赏赐给每一个听主话语的人，更愿圣灵的平安喜乐常在台北、台中、高雄，以及在部落的每一个弟兄姊妹们同在，从今时一直到永永远远。阿们。Tayni ko patakat no tatolihay a pinangan no Wama, pacacariyaga. 那今天的礼拜就到这里，愿上帝特别祝福恩待每一个听主话语的，以及家里的每一个成员。特别也请四位工作同伴啊，一起来跟大家道平安。 Tayni o kita, ayaw, o sawrayay to cangra, 真的很辛苦，这个很多次NG，回到家里还要再剪辑，甚至到三更半夜哦。他们的辛苦，愿大家来祝福他们，也愿上帝来带领大家，我们互道平安。